Олох ыарахан түгэннэригэр дьон-сэргэ амарах санаата эрэли саҕар. Муома оройуонугар ааспыт нэдиэлэҕэ аһымал акция ыытылынна. Манна оскуола оҕолоро бииргэ үөрэнэр табаарыстарыгар көмөлөһөн «Нота милосердия» кэнсиэри иилээтилэр. Акция улаханнык ыалдьыбыт Илья Кэрээкин эмтэниитигэр ананна. Бу тэрээһини ыччаттар көҕүлээтилэр. Бүгүҥҥү акциябыт биһиэнэтин аата «Ноты милосердия» диэн буолар. Отдел молодежи и спорта бу эдэр ыччаттары түмэммит уонна бу этнокультурнай культура киинин ОСИКАТ директорын Александр Егоровны кытта кэпсэтэммит кини өйөөн бу биһи маннык концерт акция оҥорон эрэбит. Илья үөрэнэр оскуолата бу күһүн сүрэхпин оҕоҕо аныыбын флешмоб ыытан, оҕо Москваҕа эмтэнэ барарыгар күүс-көмө буолбута. Бу акцияҕа оҕолор сүрдээҕин актыыбынайдык кытыннылар, бэйэлэрин ис дууһаларыттан кырдьык да бу оҕоҕо көмө наада диэн туох да олох үҥкүү, битии бу учууталлар бэйэбит ас астааммыт, оҕолорго барытын атыылаан, ол киирбит харчыны барытын киниэхэ көмө курдук көмөлөһөммүт дьонноругар илдьэн биэрбиппит. Оттон Илья бииргэ үөрэнэр доҕотторо «Ноты милосердия» концерка кыттыыны ыллылар. Бии табаарыспытыгар Кэрээкин Ильяҕа туох улаханнык дьыбытыгар үтүөрдүн гына туох концерга үҥкүлүү кэллибит. Кини ыарыйбытын биһи билэн баран түргэнник үтүөрдүн гына уонна хонууга түргэнник кэллин гына кэнсиэр оҕорбуппут. Илья түргэнник үтүөрэрин биһи кэтэһэбит. Үтүө санаа акцията Илья тэҥҥэ эмтэнэн дойдутугар эргиллэригэр көмө-тирэх буолуохтун. Кристина Кривошапкина, Николай Слепцов, Саха телевидениетэ, Муома.